Anda sering terganggu oleh batuk yang tak kunjung reda, batuk yang mengganggu aktivitas sehari-hari dan membuat Anda merasa tidak nyaman. Flunaba hadir sebagai solusi efektif untuk meredakan batuk Anda. Dengan formula khusus yang bekerja cepat, Flunaba membantu meredakan batuk kering maupun batuk berdahak. Buat teman-teman yang batuknya nggak berhenti-berhenti, boleh dicoba nih, soalnya kemarin saya juga sempet nih batuk 2 mingguan nih. Setelah saya minum ini, 2 hari kemudian, alhamdulillah batuk saya sampai sekarang nih, nggak muncul-muncul lagi. Yuk langsung di check out nih sebelah kiri bawah, gas mumpung lagi ada.